ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ꯫ ꯀꯨꯆꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ, ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯧꯔꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯒ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯉꯥ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯊꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅꯒ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥꯡ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ, ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯔꯥꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯨꯆꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯈꯨꯠꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ꯫ ꯏꯁ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯧꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯐꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯃꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯃꯨꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯛꯆꯩ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯅꯤꯕ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯤꯡꯈꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ, ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯤ, ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯊꯤꯔꯤ, ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ 2-3 ꯀꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯅ ꯐꯕ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫
ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯩ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯤꯁꯦ ꯐꯪꯂꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯕ? ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯎꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯣ ꯁꯦꯠꯂꯒꯦ, ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯠꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯕ? ꯅꯍꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯃꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯗꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤꯕꯀꯣ ꯈꯤꯠꯇꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯗ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯇꯌꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤꯅ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯨꯅꯤꯅ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅ? ꯍꯩ, ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏ, ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ? ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯈꯛ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯞꯂꯛꯑꯒꯦ? ꯍꯩ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯍꯟꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ? ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ, ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯍꯟꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯣ, ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯁꯤ ꯃꯨꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯋꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯦ
nupi phangdribani hojik phawba luhongdriba ngasi se nupi unaba chatkadoine ye masa khara nana charingduna tawri oiramni ngasi tati se chakrasan nayamba se thenkinabani nangwa makha taruraganu imagi khoimo kyare chalo hoima chalage asi haiduna khoimo sumang tamna kumthakri boichana mathamoi chakna tacho yae oh aigi hanba khongrause nangna setuna zatkraba lai mahalna hai pharasu phatrasu na yambani tumina nairo yare iman hekta tacho ya gimi changda changbane ba matang matamgini changda yadaba adugini asi hairamduna mahak imangda changki boichana aise yumda lengdana tum leiramladi phodo ai dibuko makhutuna makokta khottuna mahaksu imungda changki urum langba ukhaduda khoimuga lukhoibiga phamli khoimudi magi mathamoyedo haraubana loiri mana hangi lukhoibe nakhoigi na chinanaudo kaya sui haibano manga o kauhe aikhoiga chamanari aikhoisu mangani adubuta khoimo aikhoigidi nupi ngaktani nupi manga nupa amata yaudaba nupa yaudrubasu kaidogi nupinabu hena pharida adumna haijabagi wani nungaiteda pabong phangle laikhidredo yumduda aikoi nupi ngakta lairiba mine kaya usitpa nateda hoise pharini ado nangna ingonda ngasi unabada wama haini haina haibada adu kari wano haironi ai madu taningbana yadre adugi wadura aibo takhoimo haibada phajaba wa nateda aduna aise adugi wado haibadum ikaiduna lairaba karigi ikarino haujikti nang ai nungsinari thamoi masak khangnari masida nangna ingonda dum ikaiduna lairabadi kadaidagi yarane se hairo ayam taningeba wase aina haikai hairaga nangna amuk yaraktradi kamdauba lukhoibe nangna haibu wa pumnamak aina loini yagadoini se hairoba adudi ai hairage ko aikhoi ichilinau mangani ai hakpudi chahi khara yamli ado nangnadi yambe heli aigi khada leiba inawani amadi mayum pankri haujikna imaga aikhoi mari leiri waphamse imaga phajana tanaraklabani sunghaidi haidi mayikti hekta hayu kaidoge lukhoibina marai edu tatli nangdo aikhoida sumko yawong illase haibanida ha nangbu yaningdabrane haujikido yawong inba haibako khoimuna noktuna nangna hairadi aidi loini yari yawong inbabu kaya waba thabakno kokhege inthoklaga loiri kaino ha sengabra nangtanabu aigidamakta punchi chupa lengdana lepiba ngamgani hairabadi ai nangidamakta nakhoida yawong illaga leirage imanasu yarabani adudi takhoimo ngasi se nimithu yam phai aikhoida dum zakhrase ha ngasibo lukhoibe nangi sibu khara thumandrane nimit aphaba sidana phatro ko chalasi ko hoi haidabani ne aduneba aikhoina nangna khutta hamlaka bizaduna thamdoine migi mamangdadi kitang phajabadi watpagum tawi ko kari sukaide bungwa magi yana jaba haiduni nakhoidi nupa marini yumduda chanaina duna leigadau sarup aikhoida oina nungaina leibana phadra hoi adubudi phaba adoidi lao chalase lukhoibe lao haibane makhoi ani hokhatli handaki matang asida soihallaroi ge haina khanduna nupi aduna yawong illasi haina haiba waduda yaduna mahak lukhoibi gi matung induna chatkhre makhoi ani mayum yoba matam adudadi numita silakle lukhoibina mang thaduna makhoi ani changduna sumang aduda lepi khoimo madi ikaiba kharadi phawi angang mak oiramlabadi kharama phagadaba adu sunatabanina maha kharadi ikai lukhoibina mamawu gawi ima hoi ima imau amda mapalda thoglo o imungdagi manaw nupi mari subi langlendu thoglai majega nupa amaga ubaduda mana hangi iche kanana nupa sina mamsin lakpanara masagi kuchunara natraga aigi mina soibagirane he angang nang tumina lei ima kauthoro ima budi maningda lehobane amuksu mama bu kawi
Ima, Imao, tabraba Ima. Sakhisu mapalda thoglai. Kaidore haibano, nangna adu kanne Imabu kauribaduna. Hoi ma, aina haibado. Karino, nangna haiba haibu. Mamada ingit amapi. Sakhisu machanupigi matungda lepliba nupa adubu uri, mana hai. Imadi urudrin he, ibonga, leptuna dum leirabro, kakalo. Lukhoibina, takhoi moa, mangolda phamsiko. Oh. Hai, thoibia, mora mukta buthoro. Thoibina mora buthoroi. Makhoi ani mangolda kakhatli. Lukhoibina hai. Takhoi moa, imada khuramo. Ha, amukurum khidoiro. Khurum doini, khurumo. Asi haiduna, paktha duni hekta khurumi, Sakhina. Yare. Lukhoibina amuk hai. Takhoi moa, morasida phamse. Mahak phamthai. Sakhina machanupi thoibida. Thoibia, chaga amukta loluso. Nakhoi ani imungda changlo yare. Langlenga thoibika imungda changkhri. Lukhoibiso mamagi nakda phamthai. Sakhina khoimuda yengduna hai. Ibongogi mingdubu. Ima, khoimu haiba. Ima se kauri nini. Ijan pina budi engonda haiba. Nati. Nangna sida laglibasi nangna sanabu yarabro. Karisu ikai ganuda. Sida ikai ningai karisu leite. Ai khoi masel phajana yanaraga loire. Ta khoi mo. Ima na hanglisi khomo. Ima, ai sani yaraga lakjabani. Tas! Wahaloiri kaino sida. Nasani yaraga lakle haiba wahai asidagi kari muk makha taningai lei. Ibonga, yum sida ai khoi punna nungai ni hek leiminasi. Nangna sui hena khanglamlini. Aigidia ichanupa amata yawba janati. Ningol ngaktan. Yum phamase thadoktuna loina sagai onkhidoiba. Nangnaga asumainaga harau na yabibase imadi peli hebongo. Ima, aikhoi piba marini. Pikraba yum phamaduda aikhoi punna leishili. Tajogi machasu ani leiri. Aduga inawo magina ama leiri. Aduga amana pakhangoiri. Aikhoi bu sembirakliba lai mahaksia yengone. Nakhoi tane hekta nupa ngakta piba. Aduga aikhoi tane nupi ngakta. Phare, aikhoi da oina adum leiba haiduni. Nakhoi ma pabungidi aina thokpa yana ba hainarage. Ima, aigi pabungdi leikhidre. Adudi chap manaridana. Langlenga thoibiga cha puthoktuna thoklai. Lukhoibina hai. Langlen, thoibia. Sida phamlise kanasu nate. Nakhoigi natai ni. Ha. Nache aigina nupa, nakhoigi natai. Chado piro. Langlena. Hoko chumu baitai. Cha taksi. Asi hai tu napi. Yani. Itai sa kuchu khara mujabagi wani rasi kaidi matum yawi ko. Adubudi. Makhoi ani hekta noi. Lukhoibina. Nakhoi ni chango yare. Sakhina. Ibonga. Chadu thau. Hoima. Khoimu. Ikai wai asawa chadu thai. Maduda marei adu khangpok poi. Thongjil marumda makokli thoktuna yengliba. Langlen ga thoibigadi amukka sunoi. Makhoi ani nokna imongda changkhri. Sakhina. Ibonga. Tapna thau. Saram khini. Hoima. Nakhoi ani wari saram khoko. Ainya. Pawo mukta hairuge. Asi hairam duna sakhi haugatuna. Thongalom da thoki. Khoimun hai. Lukhoibe. Aidi kaibana yadreda. Hera. Nupana bo karigi kaibano. Kaino. Noima namuk hairamlibasina. Hai. Noima nate. Ngasidagi nangi ima oirabani. Ha. Mi kaubu chatle oiramni. Nupi chalakpado. Mi laklaga yengnabado. Adumaini yengnadoiro haise. Lukhoibina noktuna. Au. Loirida naidi. Yare. Chadu thakjilo. Khoimu. Chado amuk thai. Magi masado ithak thakatli. Ikaibaso amuk phawi. Adubo. Numit asida makhoi anigi nungsi panthong adudi yauri. Lukhoibiso aribi mingthol phangdre. Khoimusu pakhang ariba oidre. Somdana lay mahal machanupa khoimuna. Numit na tasin kraba adu phawba mayumda halaktabaduda mathwai warami. Madubo kadai tana chatuna lay kraba zanone. Numit na takhibasi makuiri. Haujik phawba yumda halaktene sia. Madubo nupi unabani haina chatkraga. Imongdagi boichado ngang duna thoklai. Aigi khongrau uhanbadu setuna chakraga halaktreba. Magido.
ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯟꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯜꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯖ ꯂꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛꯊꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯗꯧ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯖꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯅꯈꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯍꯟꯕꯗꯣ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕꯣꯏ ꯃꯪꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯝꯂꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯡ ꯑꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯇꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯥ ꯈꯥꯏꯖꯁꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯣ ꯄꯤꯈꯣ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯃꯁꯤꯅꯀꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯑꯃꯇ ꯁꯤꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯤꯡ ꯑꯈꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯑꯧ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯏꯇꯩ ꯁꯤꯡꯖꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯀꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯥꯏꯅꯒꯦ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯌꯣꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯍꯩꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯥꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯋꯤꯃ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯦꯌꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯁꯈꯤꯗ ꯍꯥꯏ
Sakhiya, pawa matai ko. Aina tari pa pawa sibu, chumlibra. Aw, chumme, iyama phangle. Adudi pharida, nangna nupa amata yaude haina wazabado. Makhoisu nupa ngakta oira male, aikhoigida oina leijarasanu haiduna tawbanida. Kaisu kaideda, mina tawnadaba thabaklo masibo. Aisu ngasidi iyado, nga thongba pizage haiduna nga leiba laklibani. Ho pizau, midi maya afaba ama phankhibadagi luna chana tawkhre ko. Tawda yaribrado. Sakhina kaitheldagi nga ma leiduna mayumda puraklami. Mayum yauraduna. Imagi langlen, thoibiya. Hai, mapalda mukta thoklau hai. Langlendo mapalda thoklai. Mamana nga jaw mayalibado uraduna. Ima, nga nina, khuchaw sidya. Ima, aikhoigira thongdoiro. Au, ima na chanaba haiduna leiraklibani. Nungaire ngasidi. Nga thongba chadawre. Nataidu leiba natra. Amuk takaw. Nga se mangonda semangi. Hoi ima. Langlena matayba kawi. Khoimudo mapalda thoklai. Sakhina hai. Ibongo, ima na nangbu nga pijaningduna kaitheltagi nga leirakpani. Nang amukta semdoklusu. Thonglaga hauna chasi. Ima. Se, maningda semlo. Hoi. Nga du mana paiduna maningda chatli. Makhada thamduna nga duda munna yengduna haijay. Atokpanida. Nga gumba semlamday matam asida. Aigi inaw atong mabaychado. Mahi khangni ningsinglaida. Nga gumba yen gumba sembu atok na pamjakraba inaw ni. Aidi amukta nga bu semdri. Ngasi aina tawdoriba sibu. Hoida, nupanabu. Hekta kakladawni. Mahak phamthai. Thoibina ugi sandana du puthoraktuna. Itay, sandan sida leire. Thangsu leire, kompaksu leire. Isingna, aduda tungda leirabani. Yarni. Aina thokpa semlage, sangjaro. Mathanta amuk hai. Makhoigi nga sembase. Nga gi maku hana khoktokpagum tawbanine. Kamaina numadu khokpadabo. Makuda thangdu paiduna nga gi makudo haiphet khetli. Sumaina oirambatai. Hekta khetlaba. Yadida khetlaroigeda. Haidrabasibu karige mukhetpado. Hekta matum kakladabani. Makokshi hana hekta kaklage. Thang aduna nga makok aduda dang nga muktang yanthai. Maduda nga gi ido mangonda khangchong hekchonglai. Ima, ichongli haiwani. Muta mani ni mase. Kanna yanba yaba nate. Nga du tapna amuk yali. Tapna yanba su yadini. Hoida, ichonggi chongjarasan. Amuk iruza thoklakaloide. Kanna dum yalage. Asi haiduna nga do thangduna kanna amuk yali. Yali pa nga ado mapa amata chanadi. Tasingna chabat pangyanda yanbaga manari. Lukhoibidu hek thoklai. Magi nupana tawriba maungdo uraduna. Kaino nupa nang na tawrido po? Nga daw ba dumaini semba hauna bro? Nga sinang nagyanbada pumtoy-toy di yengmo ni. Masida khoy mo na hay. Lukhoibi, ay di sa nga semba si Aidi. Ay nakaksemde. Inawato mo na dumsemba ni. Luoy rihe nupa nang si. Nupa ni di hayraga, nupagi tabag amata hayda pa mali. Kaday, thangdo ingon da piro. Ay semge. Si. Lukhoibi na oy na thangdo paido na nga do semi. Maduda mo na yengdo na khoy mo na hay. Ho, nang nasema na mawang mamalida na. Nga matong kay si mali ba? Mani. Ay khoy di nupa yawda ba ni na ay na ahalga oyri. Ay na loy na ni tawri ba? Sakhi so muglai, Macha pina oy na nga semdo na layram ba duda? Imagi bema, karino, nang noy na nga semdo na layram liba sina. Ima, masya, nga gumba si sembahay taba mali. Adugi ay na oy na semla ba? Ha? Sakhi, mabungni nga duda, wakala madikali. Karamba no paano ni masibo? Sing kay ba suhay te hay ba? Nga semba suhay te hay ba sibo? Nupadi ontok naman kreda. Macha pida mukhay. Pare, nang nooy na pazana semlo. Asi hayram do na mahak amuk thokri. Lukhoy binakhoy mo dahay. Namay daga ichong lido. Pukri da iru zaruso. Thongrado kra solabani. Yeng laga pazana kumo. Hoy. Asi hayram do na khoy mo. Hawgat do na thokri. Padi amaga kuday amaga pay do na. Mahak pukri tam na chatli. Wakal oidra do na. Thongra adu da patne thay. Deka dauraba mapa amada makhonga do na heknet lubagi. Thongrado tek do na. Mahak ising da jam tasilli. Thoibi na mama dahay. Ima,
Itaido ising da tasin ba male? Ha? Saki pukri tamna thuna chatli. Khoimu ne ising da ta aduna lairibadu uraduna. Ibungo, thongra ase khara nungaitrabani he. Nangbu yenglaga gumba yadabro. Kakalo kakalo. Khoimu do mathakta kakhalai. Saki na amuk hai. Ibungo, cholingai atuda thongra ase amukta semlamu. Aikhoi su thongra sida kumdune ising soknaribani. Horen amuk pharak tarani ba. Se asida wa laibani. Asit ni hekta tawraga semo. Hoima. Asi hairamduna Saki mamai leiduna yum tamna chatkre. Khoimu na haija hawi. As, aingonda thongra semu kaina. Aibu haidawriba tawrisibo. Kamai tawbu chano. Makhoigi thongra sibo. Aini hek netpaga tieba. Atekpa waduma lauthokle. Madugi mahutta tektaba wa ama chingduna purakle. Maduba hapchinduna jetna thawri amada pulap punnaba tawi. Thawri nina tawrisisu ya yadida. Aigi kupuna sidi soidana na thorakani. Kamdawni sidi. Mathanta amuk yengi. Sidi yaroibu. Mapa somta manade. Lukhoi biso nga semba adu loiraduna iruza thokke haiduna ising sokpa pukrida chatli. Maduda magi nupaduna thongra semlibane haina tawribadu mahakui. Kaina nupa thongra bo sumaina semladi kadaidagi yagane. Amata sumanadre. Khongnet pa yararoi. Lukhoi bia. Aidi sigumba thabak tawbasa kaya haitene. Adoinine. Thabak khudingmak haite ngakta nangsi. Kari nupano nangbo. Sida kakhalo. Ai semge. Asi haiduna mana oina pukrida kumthaduna thongra du semlami. Khoimu na hai. Nang ni hek tawraga na pop hek tayo. Nang se haide hei bachani ko. Nupa nang ne. Aina saurok pa soire ko. Nang bu nupara hai banida. Makhoi ani na tawribadu Saki sui. Mana haijay. Thongra sisu semba haidraba mali. Asibu ichanupi na semlaba. Kari nupano masibo. Ahidi ko. Asumna taw haiba thabak amata khoimu na hai haiba haide. Haite ngakta hairami. Aduga lukhoibina loina tawrami. Sum phagi dagi. Lukhoibina khoimubu sauba haurakle. Saki su sauri. Numit kharani haujinkhri. Mama macha makhoi anina asumna tumina wari sanai. Saki na hai. Imagi ibema. Nangna purakliba nupasi. Karino ma itaw tawida. Nupa thokpa amata taw haibada haite. Masibu karino haibani. Ima. Aisu khalibani. Magi maongsa. Ay sum hainaraktre. Maga iga khangnaba chayol ama phade. Aisu nupa ma phangle haiduna sat adum yumsida puduna lakre. Magi maramda munna thejinduna khanghaudaba asina khwaidagi asoibani. Yengune. Nga semo hai. Haiti mahai. Wa yalo hai. Adusu haiti. Nahanchu thaibong amunba ama hi u kaw haina haibada. U kaba haiti na kakide. Magi mawong shiriko. Ima. Haujik na cha ina tawgadaba sibu karino. Masida Sakina asum na hai. Aikhoi na taw haiba thabak khudingmak mahang na haite ngakta ni hairiba. Aduna ibema. Mana haiba thabak amatang taw haina hairasi. Aduga yenglasi. Hoima. Adum na tawraga mo yenglasi. Asum na. Mama macha makhoi ani na hainare. Tasingna sauning bana loirabani. Mathangi numitni. Nungthilgi matam asida makhoi loina mapalda phamduna lay. Sakina maya nupaduda hai. Ibungo, nang na kari thabak hai haibase ima khoidi khangba ngamdre. Aikhoi na taw haiba nupa thokpa thabak khudingmak nang di amata haidre. Phare, ngasidi nya nang na haijaba thabak ama oina tawro. Lukhoibina su hai. Makhoi nupa, ima na hairiba wase nang tawro. Nang na haiba thabak ama tawro. Aikhoi yenglagi. Sisi, kari su ikaino. Hekta tawro. Khoi mo na tapna. Adudi ima, nachai tawrage ko. Hoi. Khoi mo haugatuna imungda changki. Makhoi loina mangolda yengi. Khoi mo na thoglakpa makhoi khaurang na ngairi. Lukhoi bina mabokningda khanjai. Kari na mana tawrakadori basibo. Makhoi loina yengduna ngaiduna lay. Mikup amagi matungda. Khoi mo do imungdagi. Makhutta cheng khara yauba. Yangkok ama paiduna mapalda thoglai. Makhoi adumak yengli. Khoi mo. Wadi amata ngangda. Machi amada thaijinduna. Zengdu yamna phajjana. Niyam chumna khairami. Madu ubada Saki. Makhut aduna makokta haple. Kari matawno sidiya. Lukhoi bina. Kari na nupa.
ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯨꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯍꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯈꯣꯏꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯖꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯆꯧꯌꯥꯏ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯀꯣꯏꯔꯛꯏꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧꯌꯥꯏ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯆꯧꯌꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯀꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ